muone ndine Jake de nkhani zake usakhala bwino eti ku Kenya zomwe zimachitika so Kenya pena pake imazakhala ngati ndi continent payokha eti koma nkhani yake I don't think tingatengere chakumwa eti yozizidwisa thupi zomwe zachitika masabata apitawa ku Kenya ndipo ndi nkhani yomwe ili nkamwa mpaka panopo nde tatisitikwira chakumwa koma tentichesa. Mayi uyu dzina lake ndi Waris Daudi. Waris anali ndi zaka 39. Waris anali ndi mwana wake wamkazi dzina lake Nuseiba Mohamed, komanso amakonda kukhala ndi nisi wake kanditi msuwani wake dzina lake Amina wa zaka 12. Nde zomwe zinachitika pa 21 Oktoba 2024 yemwe uno. Waris anadandaula kwa amuna ake kuti samapeza bwinoyi, amadwala. Ndi ananena kuti ndifuna ndipite kuchipatala sindikumva bwino thupi. Atanena choncho anayimba foni kuitanisa taxi kuti izamutenge. Nde taxi ija inabwera inamtenga ndani, inazamtenga Waris. Koma nthawi yomwe amamtenga Warisiyo, Waris potuluka anamperekeza ndi mwana wake uja Nuseiba, anamperekeza kufika panja nkuiona taxi ija iyo ilipotero ponkuona amayendesa. Kenako Waris anakwera kumusiya mwana wake uja iye amata kupita kuchipatala. Kenako kunabweranso taxi yomwe ija inazamutenga Nuseiba mwana wa Waris uja ndi nisi wake uja Amina wa zaka 12 anapita. Anthu aja sanaoneke, azimayi awiri ndi mtsikana mmodzi wa zaka 12. Anasowa mpaka nathu kuyamba kutusa maposta anthu asowa. Mayi mwana wache ndi nisi wake. Kenako kunalengezedwa kuti kudera kwina kwapezeka thupi la munthu, thupi lina lapezeka kwa malo ena, thupi lina matupi anthu atatu, azimayi atatu. Atatenga matupi aja anapeza kuti amayi aja a Waris anadulidwa mikono, anaibe mikono, anapeza thupi lopanda mikono, khosi lindilodula kusala pang'ono kuchosa mutu, atasenda nkhope. Pamene mwana wawo uja nayenso anapangidwa strangle, komanso anaoneka kuti wamenyedwa kwambiri atamusendaso. Kenako mwana wang'ono uja wa zaka 12 anampeza kuti anabayidwa ndi mpeni, komanso anachitidwa chipongwe. Mpeni unambaya mpaka na kubola ndi mtima omwe, nayenso atamusenda atamuonongeratu. Nde ku Kenya kunali mpungwepungwe. Zizi zimachitika cha ku Nairobi. Mosakhalitsa mbali yoti sikutali anthu kunena kuti kwapezeka chani, kwapezeka ziwalo kumanda. Kupita kumanda kuja polisi kukayang'ana kumeneko akupeza ngati plastic bag ya black yomangirira. Kuyang'anamo kupeza di muli ziwalo makamaka mafupa. Muliso chikwa machina muli munthu onero waphikidwa. Anthu ndi chani? Kenako ayang'ane pafupi apo akupeza zovala zoti zangomwazidwa, zovala zachikazi zachizimayi. Anatenga zovala zija kuyamba kuyang'ana, anapeza kuti nthumba mwa zovala chimodzi munali risiti yaka grocery kena kake. Ndi apolisi anapita kutiko ku grocery ku Kenya amapanga encourage kwambiri CCTV, especially mashop malo onena kuti ndi public amalimbikitsa kunena kuti kuzikhala ma CCTV. Ndi anapita kuyang'ana CCTV yakutiko yakushopuko nkupeza di kuti chani, anapeza kuti panali mzimayi uyu amene anavala zovala zimenezozo zomwe zapezeka kumandako. Anagula zinthu komanso anayuza kadi yake ndi dzina lake linatani linaoneka pa kadi yake, pamene apolisi anampanga identify kuti ndi Deka Golone. Nde chifukwa chone kuti azimayi aja anapezeka 2 days before thupi ilili, anamba kuganiza apolisi kunena kuti mwina amene akupanga zimezi ndi munthu mmodzi. Nde kunali mpungwepungwe osati masewera ku Kenya. Anthu okwiya, anthu osewo ndi kuphedwa kake koopsa ngati kumeneko munthu kumuchosa mafupa okhaokha nthumba limodzi, wina akuwa muphika zotsalira zoopsa zokhazo kuti chifukwa chomwe apangira zimenezo ndi chani munthu amene anapangayo. Nde apolisi anamba kuyang'ana ma CCTV aku Kenya. Nde atsikana awiri aja mene amanyamuka mene amachoka kumene amakhala anakwera lift. Nde mu lift mo muliso chani CCTV. Nde atakwera lift anamveka akuyankhulana. Poyankhulana mmodzi anafunsa nzake kuti nde ukuti Hashim Muhammad akuti amayi ali chipatala chake chiti. Nde at least apolisi anali ndi dzina kuti ayankhula kunena kuti akupita kwa Hashim Muhammad. Komanso amaoneka achikayiko chonchi. Kenako CCTV ija inaonetsa atsikana awiri aja atuluka panja, patulukira galimoto
galimotoyo ndendende galimoto yomwenso ina abwera kudzatani kudzatenga amayi awo aja Warisi anaonekanso akutuluka mena kuoneka kwake komaliza anakwera taxi. Koma taxi yomwe anakwera Warisi inali taxi yomwe atsikana awiriwa mwana wake ndi nisi wake anakwera. Pamene apolisi anadabwa taxi yake yabwera yomweyo, komanso anthu achula dzina loti Hashim Mohammed. Nde anapita kuoneka komaliza kunali kumeneko kenako pamene matupi awo amakapezeka. Nde anayamba kuyang'anayang'ana namba plate inaoneka pachani pa CCTV pa galimoto anapeza kuti ndi ya munthu dzina lake Hashim Mohammed. Nde anayamba kuyang'ana kuti Hashim Mohammed amakhala kuti. Ananyamuka kupita kuma apartment komwe anapeza kuti anachita register address yake. Kumenekonso kunali ma CCTV. Atalowa anapeza kuti muli magazi, muli chicheniso, muliso chimpeni menemo. Chomwe akukhulupirira kuti chomwe anagwisa ntchito kutani kupangira ziwembuzo. Landlord kunalibe, aoneka kuti anathawa chifukwa china adabwisa apolisi nchonena kuti munyumbamo munali mopenta. So nzoti munali magazi ambiri koma amapenta kufuna kuchinga magaziwo ndi zimadabwisa kuti landlord chikunkhudza nchani kuti akapente kuchinga zinthu ngati zimenezozo ndipo wathawa chani. Apolisi anafunsa ngati mu apartment muli CCTV mwayiwo mu apartment ili muli CCTV. Ayambe kuyang'ana CCTV akupeza mzimayi uja waphikidwayo akuyenda akupita kutiko atanyamula katundu wake anaoneka atagula katundu wake ku shop uja wanyamula chikwama chake akuyenda akupita kutiko akupita ku apartment kwa Hashim. Koma kulowa ku apartment kwa Hashimu sanatulukenso. Munthu amene anatuluka anali Hashimu yekha. Koma Hashimu anatuluka atanyamula chibagi ndi mabagi awiri. Mabagi amene ndi mene munakapezeka munakapezeka zotsalira za munthu. Kusonyeza kuti anampanga chiwembu mulumu muja munthu awati amakakumana naye. Kusonyeza kuti amakakumana naye atapanga cheki anapeza kuti anayitana taxi. Koma maoneka kuti amadziwana naye. Hashimuyo ndi anakwera taxi kuti akupita kutiko akupita kunyumba kwa Hashimuyo anampanga chiwembu nkukantaya mena anatakatayira kumanda. Apolisi kuyang'anabe anayamba anochita follow galimotoyo. Anapeza fire anayipeza inatayidwa kwina kwake. Anachita kumuona akuyenda Hashimuyo pa CCTV atataya galimoto tap basi kumapita. Ndi anafunsa anthu munthu uyu mukumuziwa chifananga sisi anali kunyumba kwake amaoneka kuti wathawa. Anthu mati tikumuziwa anthu ogwira ntchito mu taxi mwakuti akuti munthu ofatsa kwambiri munthu wabwino kwambiri. Apolisi kuyamba kumapitiriza kutani kumusakasaka. Anasanduka main suspect. Atayang'ana mafoni mwa anthu aja, mafoni amene anthu amene aphedwawo atsikana azimayi aja. Foni ya Warisi anapeza kunena kuti munthu anayimba foni ngutumiza ma message uchoka pa foni ya Warisi kumuimbira mwana wake wa Warisi uja amene anakaphedwa uja, kumuuza kunena kuti amayi ako adwala kwambiri. Paja amayi ake aja Warisi anachoka kunyumba fati analata adwala nkuita na taxi kunenda akupita kutiko kuchipatala. Kenako mwana wa uja oti anatuluka nkuima pa khomo kuwaperekeza amayi ake nkuona amene watenga amayi ake aja. Nde analandira foni yonena kuti ndine taxi driver koma anagwisa ntchito foni ya amayi ake kuna kuti ndikufuna chani ubwere uzatenge mayi ako adwala kwambiri. Ati yenda anavomera kuti adwala kwambiri. Kenako akuti Hashimu chankuna kuti usadandaule ine ndibwera ndizakutani ndizakutenga. Nani atoke chabwino bwera muzanditenge. Mpamene amapita kukantani kukamutenga. Koma akuti nisi wake uja mwana wa zaka 12 uyo Amina anakakamira kuti ineso ndifuna pite nawo kumene kule antiwo ndifuna pite nawo atanakakamira kuti nkupita. Mpamene nayeso akapezeka kuti wakaphedwa. Ati pali chikhulupiriro chonena kuti anabwerera kukantenga mwana wake wa Warisi uja chifukwa chonena kuti anamuona ndi amaopa kuti adzanchita identify nanga siye poperekeza mayi ake anaona mayi ake aja kuti achoka ndi uyo. Komano pamadabwisa mponera kuti mmene anamutchula dzina ali mu lift mmene anakuita kumutchula kuti akumudziwa nde apopo sakuziwa bwinobwino kuti zinaenda bwanji. Komano nsikana wina watulukira wanena kuti nayenso anatani nayenso anagwidwa ndipo anali mnyumba momwemo mwandani momwe munali azimayi atatu. Akuti Hashimuyo ananena kuti ndikufuna kuti nonseni mundipase ndrama ngati ransom. Ndama ayimbira azibale awo kunena kuti mbwerese ndrama. Nde awo khangati analibe ndrama zomwe amapanga demandizo. Pamene winayo anapezeka kuti abale ake anampasa anatumiza ndramazo anampasa Hashimuyo. Nde atanamuza kuti tuluka kukhoza mapita.
sana mpange identify nsikanayo koma akuti munthu wina ndithu anatuluka kuwa moyo atapereka ndalama. Apolisi atamfufuza amugwira Hashimu uja koma sakufotokoza chilichonse kuti chifukwa chino kuti sakutha kuyankhula chiyankhulo cha ku Kenya ngati zili zoona nanga azimayi amayankhula nawo bwa. Amugwira Hashimu akuti olo ku polisiko akupanga zofatsa kwa basi ngati munthu wodeka. Ndayamba kufufuza kuti iye ali ndi identity ya ku Kenya, ID anayitenga kuti chifukwa choti apeza kuti ndi munthu wa ku Ethiopia si munthu wa ku Kenya. Kumufufuza achita contact aku Ethiopia, ma authorities aku Ethiopia apeza kuti munthu ameneyo ifeso uno kuti kumfunafuna ku Ethiopia ko anapha mkazi wake nkuthawa. Awati anali mpolisi wathawira wadutsa maiko angapo kenako wakathera kutiko wakathera ku Kenyako wapangisa ID ma corruption omwewa wapangisa ID kuyamba ka business kake kachani ka taxi pamene noyamba kutani kuphando. Ndemwina ndalama zamafuna zoti athawire apiteso kwina sizikudziwika sana yankhule koma ziwembu zomwe zachitika ku Kenya masiku amene wawa ndi zilizo ndi zimenezozo. Nde ku Kenya kuli death penalty nde tiona tizinthera bwanji timva mapeto ake zachita update zikumwambiri.